Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян Хыпар издательство ҫурчӗн пуҫлӑхӗ, тӗп редакторӗ Татьяна Вашуркина. Сывлӑх сунатӑп, Татьяна Геннадьевна. Ырӑ кун пултӑр, Марина. Ырӑ кун, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ыйтупа паллаштарсамӑрччӗ. Чи малтанах пирӗн телекуравҫӑсем хӑнаран ыйту кӗтме пуҫлаҫҫӗ. Марина, сан пата хӑнана килнӗ май яланах эпир парнепе килетпӗр. Паян та икӗ парне илсе килтӗмӗр. Хыпар футболкисем, ҫакӑн пек футболкӑсем. Икӗ парне вӑл пирӗн, икӗ ыйту. Ыйтӑвӗсем ҫӑмӑл. Пӗрремӗш ыйту вӑл Хыпар хаҫатӑн пӗрремӗш тӗп редакторӗ Николай Никольский мӗнле районта тата мӗнле ялта ҫуралса ӳснӗ? Пӗрремӗш ыйту ку. Тата иккӗмӗш ыйту вӑл пирӗн Хыпар хаҫат мӗнле хулара пӗрремӗш хут тухнӑ, пӗрремӗш номерӗ ун? Мӗнле хулара тухнӑ? Питӗ ҫӑмӑл ыйтусем пек туйӑнать, анчах та кам чи малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитеет-ши? Ҫавӑнтан килет-ҫке-ха кам парнене ҫӗнсе илесси. Ҫапла вӗт? Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем чи малтан тӗп-тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме васкӑр. Парнесем хӑйне евӗрлӗ хыпар тесе ҫырнӑ футболкӑсем. Ҫапла вӗт? Тӗрӗсех. Сирӗн кӑларӑмсем ӗнтӗ ак сӗтел ҫинчех выртаҫҫӗ вӗсем, мӗнли кӑна ҫук. Кунта обществӑпа политика кӑларӑмӗсем те, ачасем валли те, ҫамрӑксем валли те, хресчен валли те, такам валли те пур хыпарсӑр пуҫне. Вӗсем ӗнтӗ пӗтӗм чӑваш тӗнчине хыпарпа тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ. Ҫапла вӗт, республика тулашӗнче те. Ҫавӑн пек ыйту парас килет. Енчен те тахҫанхи пек пысӑк тираж пулсассӑн паянхи Хыпар издательство ҫуртӗнче ӗҫлекенсем пуйса каймӗ-ши? Интереслӗ ыйтуран пуҫларӑн эсӗ. Чӑннипех те Хыпар издательство ҫурчӗ 11 хаҫат-журнал кӑларса тӑрать. Вӑл чи пӗчӗккисенчен пуҫласа аслӑ ӳсӗмри таранах. Паллах, тӗп хаҫат вӑл Хыпар. Хыпар вӑл пинте тӑхӑрҫӗр улттӑмӗш ҫултанпах тухса тӑрать. Унсӑр пуҫне тата пирӗн ултӑ обществӑпа политика хаҫачӗсем, вӑл Чӑваш хӗрарӑмӗ, Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Хресчен сасси, Хыпар термӗр тата икӗ район хаҫачӗ. Пӗлтӗртенпе пирӗн вот икӗ район хаҫачӗ пирӗн пата пӗрлешрӗҫ. Ҫапла Красноармейскипе Сӗнтӗрвӑрри район хаҫачӗсем пӗлтӗр сирӗн пата ҫыпҫӑнчӗҫ темелле ӗнтӗ. Вӑл усӑллӑ пулса тухрӗ-и е мӗнле, мӗне кура вӗсене пӗрлештерчӗҫ сирӗнпе? Ку утӑм, ку утӑма тӑвиччен нумай шутланӑ, шухӑшланӑ. Мӗнлерех лару-тӑруччӗ? 2020 ҫулта ҫак икӗ районсенче, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче тата Красноармейски районӗнче, Редакцисенче, шел пулин те, кадр ыйтӑвӗ сиксе тухрӗ, журналистсем те ҫитместчӗҫ, тӗп редактора та питӗ нумай шырарӗҫ министерствӑсем. Анчах та, шел пулин те, тупма май килмерӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗп редактор ҫук чухне вӗт-ха вӑл хуҫалӑх та саланать. Ҫавӑнпа та кунта укҫа-тенке ӗҫлесе илессипе те йывӑрлӑхсем сиксе тӑчӗҫ. Ҫавӑнпа та нумай шутласа канашларӑмӑр пуҫтарӑнса канашларӑмӑр питӗ нумай. Вара ҫакӑн пек йышӑну турӗҫ. Пирӗн пата Хыпар ҫумне вӗсене пӗрлештермешкӗн. 2021 ҫулта официаллӑ майпа эпир вӗсем пирӗн пата пӗрлешрӗҫ. Унтанпа эпир Ӗҫ йывӑрланчӗ-и, ҫӑмӑлланчӗ-и? Пирӗн журналистсем те Эпир те тӑтӑшах районсене тухса ҫӳретпӗр. Ҫавӑнпа та йывӑр мар тата тепӗр хаҫатсем кӑна хушӑнчӗҫ тейӗпӗр. Эпир Хыпартан тӳрех пултаруллӑ журналистсене куратор, куратор пулса ҫирӗплетрӗмӗр район хаҫачӗсене. Ӗҫ укҫи ҫапах та пурин те ҫавӑн пекех юлнӑ. Ҫук, Ҫук, ӗҫ укҫи пӗлтӗр 2020-мӗш ҫулта 26 пин пулнӑ пулсан, вӑл пуҫлӑхсене илмесессӗн. Пӗлтӗр 2020-мӗш 21-мӗш ҫула пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх ӗҫ укҫи 30 пин пирӗн. Хыпар издательство ҫуртӗнче, районсенче пирӗн пӗр шая ҫитрӗ 30 пин. Япӑх мар темелле. Япӑх мар, анчах та эпир ӑнтӑлатпӑр тата ытларах ӗҫлесе илмешкӗн. Ӗҫлесе илесси вӑл реклама килнинчен. Паллах, паллах, реклама тӑваҫҫӗ. Пирӗн журналистсем те питӗ хастар, рекламӑпа питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ, районсене тухса ҫӳреҫҫӗ, хулари предприятисемпе килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫырӑнтарупа питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн паянхи саманара вӗт-ха эпир тӗрлӗ мелсем шыратпӑр. Пире 60 процентне те эпир патшалӑх пулӑшса пырать. 40 процентне пирӗн укҫа-тенкине хамӑрӑн ӗҫлесе илмелле. Ку тӗрӗссипе каласассӑн Раҫҫей шайӗнче наци республикине илсессӗн 40% ӗҫлесе илекен пичет кӑларӑмӗсем, наци чӗлхипе тухса тӑракан пичет кӑларӑмӗсем Раҫҫейӗнче те ун пек ҫук, ун пек пичет кӑларӑмӗсем, хаҫатсем. Эпир кӑна форумсене Мускава, Сочие, ытти хуласене тухса ҫӳресессӗн те ман пата пырса ыйтса тӗлӗнеҫҫӗ, мӗнле пултаратӑр ҫавӑн пек теҫҫӗ. Эпир пӗччен мар, вӑл журналистсем пирӗн маттур. Вот пурте пӗрле тӑрӑшса ҫавӑн пек ӗҫлеме пултаратпӑр. Район хаҫачӗсем те ҫав мелпе халь карӗҫ, вӗсем те ӗҫлесе илеҫҫӗ. Татьяна Геннадьевна, телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Ыйту парасшӑн-ши е тӗрӗс хурав? Пӗлетпӗр кӗҫех. Ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр, Марина Наталья. Ырӑ кун. Сире чи малтанах Шупашкар килекен ячӗпе саламласшӑн, ырӑ-сывӑ сунасшӑн. Ыйтӑва ҫакӑн пек ҫӑмӑл ыйту парах ӗнтӗ. Духовки Муркаш районӗнчи Купӑрка ялӗнче ҫуралнӑ. Тӗрӗсех? Тӗрӗсех. Тӗрӗсех. Эсир кам пулатӑр? Сирӗнпе те паллашасчӗ. Чӑваш чӗлхи учителӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ, чӑваш литература учебникӗн авторӗ Владимир Николаевич Челаков. Питӗ кӑмӑллӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Эппин, Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе эсир ҫак парнене илме пултаратӑр. Сарса кӑтартма та пулать, Татьяна Геннадьевна. Ҫакӑн пек парне тавах сире хуравшӑн. Питӗ кӑмӑллӑ. Размерӗпе те килӗшӳллӗ пулмалла пек туйӑнать. Эпӗ мӗн каласшӑн, чӑваш халӑхне лӑпкӑ сыхласа пама ыйтасшӑн. Юрать, тавтапуҫ сире. Тавтапуҫах. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе парнере илме пултаратӑр кирек хӑш вӑхӑтра та. Татьяна Геннадьевна, сире итлесен нимле йывӑрлӑх та ҫук пек. Сочири форумсенче те тӗлӗнеҫҫӗ иккен сиртен, мӗнле пултаратӑр тесе. Калӑр-ха кӗскен те пулин, мӗнле пултаратӑр апла чӑнах та? Чӑваш изданийӗсене реклама килсех тӑрать-им? Кунта ман калас килет, Марина, питӗ пултаруллӑ коллектив. Эп Хыпара киличчен, вот Хыпарта улттӑмӗш ҫул карӗ эп тӗп редактора ҫирӗплетнӗренпе. Унччен тӑван енре Шупашкар район хаҫатӗнче ӗҫленӗ. Паллах, шикленнӗ те 34 ҫулта Хыпара куҫнӑ май. Ун чухне сирӗн директор Екатерина Анатольевна лайӑх сӗнӳ пачӗ. Хӑй ҫакӑнта сирӗн патра ӗҫленӗ май коллективпа, пысӑк коллективпа пухнӑ опыт ӗҫлесе. Вӑл мана каларӗ, чи пӗлтерӗшли, терӗ Татьяна, терӗ, коллективпа пӗр чӗлхе тупасси, терӗ. Вот эпӗ шутлатӑп, коллективпа пӗр чӗлхе тупсассӑн пӗрле эпир нумай ӗҫе тума, пурнӑҫлама пултаратпӑр. Ҫакӑ чи пӗлтерӗшли. Ҫавӑнпа та мана йывӑрлӑхсем те хӑратмаҫҫӗ ҫак коллективпа пӗрле ӗҫлесессӗн. Тӗлӗнмелле пулӑм. Хӑҫан арҫынсене йывӑр килет, хӑҫан, каҫарӑр та, арҫын пултараймасть, турта хушшине хӗрарӑм тӑрать. Сӑнатӑп та, нумай ҫӗрте ҫавӑ пулса иртет. Акӑ, ҫаврӑнса пӑхар-ха, хыпара кам кӑна ертсе пымарӗ. Пӗрер ҫул тытрӗҫ вӗсене, тен, малалла тӑснӑ пулсан контрактне пултаратчӗҫ те пуль-ха ӗнтӗ, тен, сахал пулчӗ пӗр ҫулӗ. Анчах Пӗрер ҫултан улӑштарса тӑчӗҫ те Татьяна Вашуркина килчӗ те улттӑмӗш ҫул ӗҫлет иккен. Мӗнре вӑрттӑнлӑхӗ, мӗнле ӗҫлесе илмелле паянхи кун? Малтан вӗт-ха совет вӑхӑтне илсессӗн те ун пек чӑрмав пулман, йӑлтах пулӑшса тӑнӑ патшалӑх йӑлтах 100%-пех ҫапла вӗт ӗҫлесе илес нуша та пулман. Йывӑр ыйту, Рина. Эпир пирӗн ӗҫтешсене те эпир яланах вӗсен пӗлӗвӗ не аталантарма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн журналистсем те, рекламӑпа ӗҫлекен ӗҫтешсем те яланах эпир вӗренетпӗр, пӗр вырӑнта тӑмастпӑр. А хӑвӑрта филолог е урӑх диплом та пур-и? Эп журналист, икӗ-виҫӗ уйӑхран юрист дипломне илмелле. Кӑҫалтан. Паллах, эпӗ те вӗренме ҫӳретӗп, хама хам пӗлӗве тарӑнрах аталантарасшӑн. Ҫавӑн пек каларӑш пурччӗ, вырӑсла каларӑш, век живи, век учись. Вот ҫакна паянхи куна, паянхи кунра пушшех те ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та ҫыннӑн кашни пӗр вырӑнта чарӑнса тӑмалла мар, яланах вӗренмелле, яланах малалла утмалла, йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр пуҫа усмалла мар. Тата вӑхӑчӗ питӗ хӑвӑрт улшӑнать, пире те хӑйпе пӗрле улшӑнма хистет. Телеураҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ каллех, итлесе пӑхар-ха вӗсене. Алло, итлетпӗр сире. Эсир уҫӑ эфирта. Алло. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Калаҫӑр тӑрхашӑн. Эпир итлетӗп. Итлетпӗр сире. Эсир хурав парасшӑнччӗ е ыйту парасшӑнччӗ пирӗн хӑнана? Хурав, хурав парасшӑнччӗ. Пӗрремӗш хаҫат Хыпар Хусанта тухнӑ тесе пӗрремӗш ыйтуне сирӗн Муркаш районӗнчи куперленех ответ пачӗ ҫӳшӗ. А эпӗ иккӗмӗш ответне сирӗн Хыпар Хусанта ҫавна ҫавӑн пирки. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Эсир кам пулатӑр? Эпӗ Павлова Татьяна, Татьяна Павлова. Татьяна Павлова Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе пирӗн телевидени ҫуртне килсе ҫак парнене илме пултаратӑр. Хыпар издательство ҫурчӗн мӗнле кӑларӑмӗсене ҫырӑнса илетӗр эсир? Ҫавна та ыйтас килет. Ҫамрӑксен хаҫатне ҫырӑнса илетӗп темиҫе ҫул. Чӑваш, Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫата ҫырӑнса илетӗп. Хыпар, хыпар, хыпар хаҫата вулатӑп. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Саламлатпӑр тепӗр хут. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ эпир кирек хӑш вӑхӑтра та парне килсе илме пултаратӑр. Татьяна Геннадьевна, эпӗ илтнӗ тӑрӑх сирӗн коллектив, эсир ӑна питӗ мухтатӑр-ха ӗнтӗ, пӗлетӗп эпӗ унта чылай ҫул калемне туптанӑ чаплӑ журналистсем ӗҫлеҫҫӗ. Чи вӑйлӑ журналистсем чӑвашсен теме те пулать. Эсир ушкӑнпа патшалӑх канашне ҫырупа тухнӑ иккен. Мӗнле ҫыру вӑл, пӗлесчӗ телекураҫӑсемпе пӗрле. Марина, Хыпарта пултаруллӑ тӗрӗсех эс палӑртрӑн. Пултаруллӑ, сумлӑ журналистсем нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Хӑшӗсен ӗҫ стажӗ 30-40 ҫул ытла та. Паллах, пысӑк стаж пухнӑ журналистсене кӳренмелле пулса тухать. Хӑш-пӗр чухне чӑнлӑхпа пӗр килмен информацие хӑш-пӗр депутатсем тейӗпӗр, трибуна умне тухса ҫак информацие халӑха пӗлтерни. Мӗнле информаци вӑл? Депутатсем апла пулсассӑн сирӗн кӑларӑмсене вуласах тӑраҫҫӗ. Ку савӑнтарать. Ку савӑнтаракан пулӑм. Анчах та чӑвашсен тӗп хаҫачӗ пирки трибуна умне тухса хыпар хупӑннӑ, ӑна ҫырӑнса илекен пачах та ҫук тени Паллах, ку кӳренмелле пулса тухать. Пушшех те яваплӑ должноҫсенче ӗҫленӗ ҫын, пичет министрӗ пулнӑ ҫын ҫак сӑмаха калани вӑл каламасӑрах кӳренӳллӗ пулса тухать. Ҫавӑнпа та хыпар... Ҫук, ӑнланмастӑп. Мӗнле хыпар хупӑннӑ? Тухса тӑракан, ҫырӑнса илекенсем, ак телекуравҫӑсем калаҫҫӗ, вулатпӑр тесе. Мӗнле хупӑннӑ? Ҫав сӑмахпах-и? Ҫав сӑмахпах. Анчах та вырӑсла, паллах, трибуна газета исчезла, ее никто не подписывает тет. Вот ӑна... Тен, вӑл хупӑннӑ тенине пӗлтермест, малтанхи сӑн-сӑпатне ҫухатнӑ тенине пӗлтерет тен? Малтанхи сӑн-сӑпатне ҫухатма пултараймасть, мӗншӗн тесессӗн чӑннипех те паха эсӗ хӑв та хӑв та асӑнтӑн. Унта нумай ҫул тӑрӑшакан журналистсем. Ҫав журналистсемех ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав журналистсемех ӗҫлеҫҫӗ. Паллах, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчи пекех пирӗн тираж, танлаш, тиражсене танлаштарма пулмасть. Мӗншӗн тесессӗн паян урӑх самана. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче ҫынсем ӑҫтан информаци илнӗ? Хаҫат-журналсем, телевидени тата радио. Паян интернет уҫлӑхӗ мӗнпур тӗнчене алла илчӗ тейӗпӗр. Паян малтан ҫын хӑй хыпар шыранӑ пулсассӑн, паян хыпар хӑй ҫынна шырать. Телефон тытса ӗлкӗрейместпӗр, хыпарсем, сӑнӳкерчӗксем, видео киле пуҫлать. Суйлама кӑна пӗлмелле. Ҫав нумай информаци нумай информацинче ҫухалса кӑна каймалла мар. Ӗлӗк мӗнлерех пулнӑ? Ҫын хӑй шыранӑ. Вӑл кӗнекесем шыраса тупнӑ, хаҫачӗсене шыранӑ. Татьяна Геннадьевна хыпарӗ хӑй килсе тӑрать пуль те-ха интернет урлӑ, анчах та вӑл ҫӳп-ҫаплӑ та пулма пултарать. Эсир вара таса чӑваш чӗлхипе миҫе хаҫат кӑларса тӑратӑр, журналсем кӑларса тӑратӑр. Чи таса чӗлхе апла вӑл сирӗн патра пулмалла-ҫке-ха. Тӗрӗсех, Марина. Эп кунта... Мӗнре ӳпкевӗ ӑнланас килет. Ӳпкевӗ эпир те ӑнланмастпӑр тӗрӗссипе каласассӑн, Марина. Пирӗн те ӑнланмалӑх. Ҫавӑнпа та эпир патшалӑх канашне ҫырупа тухрӑмӑр. Пирӗн журналистсем, ӗҫтешсем пурте алӑ пусрӗҫ. Вӗсем те ӑнланасшӑн. Патшалӑх канашӗн председательне ыйту патӑмӑр. Пӑхса тухмашкӑн ҫак депутатӑн мӗн, мӗн каласшӑн вӑл, мӗншӗн ҫавӑн пек калать, мӗншӗн хыпара тӗрӗссипе каласассӑн вӑл ура хунӑ те, тӗрӗслӗхпе пӗр килмен информацие халӑха пӗлтерни. Чӑн пек вӗт-ха? Кунта ӗнтӗ темскер лайӑх тӑвас тени пур, темле тӗллев пурах ӗнтӗ калаканӑн. Вӑл вӗт-ха хисеплӗ ҫын ахальлӗ сӑмах каламастех. Тем улӑштарасшӑн, тем лайӑх енне улӑштарасшӑн ман шутӑмпа. Ун пек пулсассӑн пирӗн пата килсе тен, эпир яланах пирӗн алӑксем уҫӑ, пирӗнпе ҫыхӑнма та пулать, пирӗнпе тӗл пулма та пулать. Эпир хамӑр патра яланах тӗл пулса калаҫма хатӗр. А хӑвӑр мӗнле шутлатӑр, сирӗн ӗҫе тата мӗнле лайӑхлатма пулать? Е май та ҫукки урӑхла, эсир ну, вот, шайра ӗҫлетӗр? Эпир япӑх мар шайра тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесессӗн эп пичет кӑларӑмӗсем пирки каларӑмӑр, эпир вӑл тиражсене сыхласа хӑварма тӑрӑшатпӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн 40 пин ытла социаллӑ сетьсенче подписчиксем те эпир. Куллен пире миллион ытла ҫынсем пӑхса тӑраҫҫӗ, вулаҫҫӗ. Интернетра да. Интернетра, интернетра. Хут халлӗн кӑна мар эсир хыпарсене. Паллах, паллах. Ҫавӑнпа та пирӗн тираж пирки каласассӑн вӑл 46 пин ҫемье пирӗн пичет кӑларӑмӗсене ҫырӑнса илет. Вӑл 46 пин ҫемье, вӑл икҫӗр пин тейӗпӗр ҫын, икҫӗр пине яхӑн ҫын. Унсӑр пуҫне 40 пин ытла социаллӑ сетьсенче подписчик кӑна, унсӑр пуҫне пӑхса тӑракансем тата питӗ нумай. Ҫавӑнпа та пирӗн аудитори пӗчӗк тесе калама май калама ҫук. Мӗншӗн тесессӗн чӑннипех те нумай вулакансем пирӗн. Пирӗн тата эпир официаллӑ информаци, тӗрӗс информаци, журналистсем эпир мӗнле хӑнӑхнӑ? Эпир блогерсем мар тейӗпӗр. Эпир информацие тӗрӗслемесӗр вырнаҫтармастпӑр социаллӑ сетьсенче те, пичет кӑларӑмӗсенче те. Пире ҫавӑн пек вӗрентнӗ, эпир ҫавна пурнӑҫласа та Кашни журналист хӑйӗн кашни сӑмахӗшӗн яваплӑ ҫапла Яваплӑ, паллах, паллах. Блогерсем ӑҫта мӗн кураҫҫӗ, ҫавӑнта вырнаҫтарма пултараҫҫӗ тейӗпӗр сӑнӳкерчӗкӗсене. Вӗсен ун пек, ну, саккунӗ вӗсем ҫине те халь сарӑлать-ха. Татьяна Геннадьевна, пирӗн эфир вӑхӑчӗ шел пулин те вӗҫленчӗ. Эп ӑнлантӑм, чӑваш чӑвашла вуласшӑн, интернет урлӑ та сирӗн хаҫат-журнала ҫырӑнса та сирӗн апла тивӗҫлӗ шайра ӗҫлесси ҫеҫ юлать. Тап-таса, илемлӗ чӑваш чӗлхипе. Ҫапла вӗт ӑнӑҫу сунатӑп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сыв пулӑр. Илемлӗ, тухӑҫлӑ кун сунатпӑр сире. Тавтапуҫ. Тавах эфиршӗн.